Malawi Brief. Chigawo cha kumamawa, mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? Mamawa uno ndabwera okhumudwa, ndabwera okhumudwa zinthu zimene sitimayembekezera kuti Amalawi tingazione, komano ambiri tikukhala tikuziona. Ndinali mmodzi mwa anthu amene ndinapita nawo ku State House kukaona kuti kwagwanji, chachitika ndi chani. Amalawi, ndizomvetsa chisoni, ndizomvetsa chisoni zimene sitinayembekezere kunena kuti State House ingakhale choncho. Ndipo sindikudziwa kunena kuti mu nthawi imene DPP imalamula, mmene inachoka ku State House, ikanakhala kuti inapanga zimenezi, ikanatha kubwereranso mboma. Uthenga wanga ndifuna upite kwa MCP. Ngati Amalawi sazakhala nanu ndi chidwi, ngati Amalawi sazakhala nanu ndi chidwi chozakuvoteraninso kukuyikani mboma, ndi chifukwa cha zopusa zimene mwapanga, zauchitsiru zimene mwapanga. Tizitchula zauchitsiru chifukwa mwaononga property ya boma. Property imeneyi muli ndalama yanga, msonkho wanga ulimo. It's very unfortunately kunena kuti lerolo mungamakhale pansi ndikumakambirana zonoti muzabwererenso mboma. Iwalani, Malawi wake nduyu. Malawi sapanganika, Malawi sapanganika. Ma mistake okhaokha amene mmapanga muli mboma, now you are doing the very mistake imene muli kunja kwa boma. Momoti mukhale anthu osinthika, mwalephera kukhala anthu osinthika. Simukuvomereza kuti mwachoka mboma. Let me tell you, ndinayankhula siku lina lake ngati wamisala kunena kuti simuzawina chisankho. Ndikufunanso ndiyankhulenso lero, mutsunge mawu anga, musunge date. Ndiyankhulanso ngati wamisala, ndiyankhula ngati wosuta chamba. MCP, simuzabwereranso mboma. What you did to smash State House ndi zinthu zosavomerezeka. Izi ndi zimene zikuchita kusonyezeratu kunena kuti you are the one who kill Klaus Chilima. Anthu amene mukakhala pansi simmalesana kunena kuti ichi tisapange ndi choyipa, ichi tisapange ndi choyipa. Mukukaphwanya mtondo wa chimbuzi, mtondo wa chimbuzi wa ku State House umene president wanu amakakhalapo nkumakazithandiza. Lero mukukauswa. Unakulakwirani cha lero nkumapanga maplani onena kuti 2030 muzabwerere mboma? Ng'o mwauponda. Amalawi konse kumene muli, mundimve audio yanga: do not make any mistake to vote again for Malawi Congress Party. Ndi chipani chimene chimakhulupirira kupanga zinthu zoyipa. Chimene mwaphwanyira State House ndicha State House inakulakwirani ncha bwanji? Osakamenya Amalawi amene akuchosani inu pa udindo, chifukwa tu amakavota ndi Amalawi. Imakavota si State House. Amalawi aku Nsanje, Amalawi aku Lilongwe, Amalawi aku Salima, Amalawi a chigawo chakumpoto, Amalawi a chigawo chakummwera, Amalawi aku Eastern Region, Amalawi aku Lower Shire ndi amene akuchosani mboma. Koma lero mukukaphwanya, kuswa State House. Muganiza ndi mbiri yanji imene ipite ku maiko ena? A President a Lazarus Chakwera, you see, when people, they are talking about Lazarus Chakwera, nkutheka president simukudziwa china chilichonse, simunatume munthu wina aliwonse, but now look, even maiko akunja azinena zonena kuti the going out president ndi anthu awo aunonga State House. Chipani cha masavage, chipani cha masavage. Lero anthu akamayiyamikira DPP muzinena kuti ayi, anthu DPP akuikonda chifukwa chani? Chifukwa ndi chipani cha anthu amene ali well educated, amadziwa kunena kuti this is not the right thing to do. Ndi chifukwa chake DPP imakana kuti ipange ma demonstration, imalolera kunena kuti Amalawi amve kuwawa, Amalawi aphunzire, Amalawi adziwe choona chenicheni kuti kodi chabwino ndi chani pakati pa MCP ndi DPP. Amalawi anaziwa okha, nchifukwa chake anasankha kunena kuti we need to vote back for DPP kuti ibwererenso mboma. Atasiyanisa pakati pa MCP ndi DPP, amanena kuti bola nikoni, bola nikoni DPP, koma osati izi. Lero you make it worse, lero you make it worse. After killing Chilima, lero mukupitanso kukaswaso State House, nde mukuganiza kuti mubwereranso mboma? Ng'o mwaulemba, mwaponda m'madzi. MCP, you are not going back in government. My message to all Malawians wherever you are, do not vote for MCP again. Even if they change the name of the party, even if those people, they will go to register another party, but we know the members amene anali ku MCP. Message iyi ndizikhala ndikuyipitisaso, ipite kwina kulikonse mpaka chipani chimene chichifike paja ponena kuti chatha. Khalidwe loyipa limeneli mwalitengera kuti? State House inakulakwirani cha? Zizindikiro zonena kuti simuzabwereranso mboma ndi zimene mwazipangazi. Kuswa State House lerolo kuti musankhidwe mbwerere mboma, muzikakhala kuti? Chifukwa State House yomwe ayiphwanya. Mzimu wa Bingu wa Mutharika uuse mumtendere. The man who build, the man who construct, the man amene anabwera ndi nzeru yokamanga State House manager, unfortunately anakayimanga State House kwa anthu osayamika. I'll call like that, anthu osayamika. Kukupasani chitukuko cha State House, lero mukupita kukachiphwanya. Kutero kumufuna musegule, mmafuna mutsegule kukhale dambwe la nyawu. Anthu omvesa chisoni. Nde muzipita mukakhale pansi ndikumakhala ndi maganizo zonoti we want to bounce back, we want to come back in government. Which government are you going to come back? We Malawians, we are not going to tolerate this nonsense. Aboni Kalindo kumene muliko, Lighton kumene muliko, you need kuwayankhula anthu amenewa, anthu osamva. Kondwani Kachamba wa Bakili TV, you need to come out. Anthu osamvawa, this party MCP must go forever. Zochitisa manyazizi kumbiri ya dziko. UDF inachoka mboma, UDF sinaphwanye. Abakili Muluzi amene analimbana nako, kulimbana nako kwabwino, anakweza zanja ndikunena kuti, ndiponso tinene kuti sikuti anakweza zanja, koma anavomereza mmene zinthu zinakhalira, kunena kuti no, mzanga chabwino ndinali naye, wandisiya, wapanga chipani chake. Anavomereza, koma sanauze a DP, a UDF kunena kuti tiye tizikaphwanya zinthu. Sindikudziwa kuti ndi dziko liti limene mukapange kampeni kunena kuti mukakhala mboma. This one, this one imene mwaphwanya ujeni, mwaphwanya State House imene mwayiyambaso di kampeni ya 2030. Munampha Chilima, munazichita di kampeni, munazichosa mboma chifukwa cha zimenezo. Now iyi yophwanya State House, kampeni so ina imeneyi ya 2030, tizauza Amalawi kuti chipani ichi sichikuyenereka kubwerera mboma, chinaphwanya State House. I'm very disappointed, I'm very disappointed. And olemekezeka a Peter Mutharika, izi musazisire pamenepo. Izi musazisire pamene pangati kuli kusuma, mumusumire Chakwerayo, iyeyo ndiye azikasaka anthu amene apanga zimene zizi. This is very necessary. We can't allow this to happen in our country anymore. And chipani ichi cha Malawi chipite, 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 chite. And that DPP do not allow anyone wa MCP kulowa ku chipani cha DPP. Aona kuti apanga bwanji, ngati akufuna azikalowa zipani zinazo, musalole. Ndipo amanganya, musalole wa MCP kubwera ku chipani kwanuko, azakuonongerani chipani chanicho. Ino a UDF musalole a MCP kubwera ku chipani kwanu, mwasiye avundire komweko, aolere komweko, adziwe kunena kuti kukhala ndi anthu bwino ndi chinthu chofunika. What they did is wrong. What they did is wrong. Chinthu chikakhala kuti chalakwika, we need to talk. Palibe kunena kuti timsekerere munthu chifukwa chonoti iye anali mboma tiziopa. No, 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 no. This is not the time. This is not 1962, 1972. We are talking about new generation. This is 2025. We are going towards 2026. Lero mukaphwanye State House. Mukakhale pasi, mukakhale pasi ku MCP. Mukakhale pasi ku MCP ndi anyamata anu. Simukubwereranso mboma. I swear before my God. Mmalawi wanji wopusa amene akatenge voti yake ndikukayivotera MCP 2030. Mwayamba kuzipangaso di campaign. Zinayamba chonchi nthawi ya Chilima. You were thinking, you were clever, but what happened? You are out of the government. You are not going back in government. Simungatiphwanyire nyumba ya boma. Maiko akunja aziticha, maiko akunja akaona zimenezi aziticha. Achakwera, a Richard Chimwendo Banda, a Moses Kunkuyu, amayi okha ngati mamuna, akamajeketi. Ndikubwerezanso, ndikupempha Peter Mutharika, ndikupempha ana Malomba, ndikupempha Achaponda, ndikupempha Gangata, konse kumene inuyo muli, mumve audio yangayi kunena kuti mukuyenereka izi kuzifufuza. And imfa ya Chilima ija iyambe kufufuzidwa. Anthu awa atitola ife Amalawi, anthu awa atitola. State House inakulakwirani cha Amalawi, mukutha kuona nokha. Sizodikiranso kuti ayi Comrade Ntanyiwa ayankhule, Boni Kalindo ayankhule, Lighton Mangochi ayankhule. Kuphwanya State House osachita manyazi, osatsutsana, lero nkumakhala pasi kumanena kuti we want to come back in government. Which government are you going to come back? Which government are you going to come back? Mupite ku executive kwanuko mukakambirane, mwauze kunena kuti Ntanyi watu watokota, Ntanyi watu wayankhula. Palibe amene angasekerere zopusa ngati zimenezi. Palibe munthu amene angasekerere zopusa ngati zimenezi. Ndipo mukuyenereka aboma, musalole wina aliyense amene amagwira ntchito ndi boma la MCP kumayenda naye limodzi. Akuwonongani. Dzulo ndinalephera kubwera ndi programu chifukwa cha vuto la magesi, ma intaneti. Ndibwera ndi programu ya Escom, komanso mkatimu nati nkhani ya immigration, ndilinso ndi nkhani ya polisi. Ku polisiko nde ndikufuna ndiauze a IG, ndikufuna ndiauze a IG, ndipo ndikuwuzani kuti boma lakuti kuli officer in charge amene amatumikira MCP, mukamsamuseko akachokeko, mwikeko anthu kamwika wa UDF, kamwikako amene amakonda chipani cha PP, ka amene amakonda refu, ka ameneyo ndi supporter wa chipani chanji. Koma aliyense wa MCP sakuyenereka kugwira ntchito ndi boma ilili. With this nonsense zimene aziyambazi ku immigration, mutikonzere ku immigration kumene kunso kuli ambiri a MCP, kuli bwino achoke. Aziona mopangira mwake. Dziko tizikhala mwamantha, dziko tiziopa chipani. Ndilokhumudwa kwambiri, ndilokhumudwa kwambiri. Zamanyazi. Anthu akutiimbira telefoni kuchoka ku Namibia, kuchoka ku Swaziland, kuchoka ku South Africa: "Antonio, what is happening in your at, with the outgoing government? Why they smash State House?" I'm very disappointed. DPP, you need to follow up all these things.